Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Talim Mojlisor Surar báiyain, murubbi hozorot ókkol, macúr ulama ókkol, añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ítara hoitó saidde ehón kessú foóila bicí furan hotá kessú onoráre monot gorí diya foré. Ki buli hoóidde ehón Nurul Salam tará, Daktor Yunus tará, Turkiyettu 55 miliyon uggúa thiañ faitó. 55 miliyon uggúa thiañ faitó de, Malaysiattu kessú thiañ faitó. Malaysiattu 20 miliyon falla ken, inna lager, yián gom gorí monot nái, ibá hás gorí monot asé. Toi híba zedin ARSA alegin zedin Arkanor mazé uiththé, hédin todi taráttu ibá bon ói giyé goi. Híba taráttu zetó mane bon ói giyé goi, hédin todi tará karkete cúru. Hédin todi tará karkete cúru óiye de, kiyá buli hoilé tará ibá thiañ lon no far. Turkiye yar agottú ki hoiyé, tuáñra zodi decór hók loi dóile, tuáñra zodi itar loi dóile, mane Miya Aung loi dóile, tuáñra zodi tuáñra lorai gorí dóile, tuáñrare añí diyum de, hoité hoité, aijja gorí, hailla gorí, kintu tumore kintu faraire thus thai duwá uggúa bóra emen hoité hoité, e ARSA alegin uthi giyé goi. ARSA alegin uthíyore taráttu fet de tuáñra bon ói giyé goi, yar loti tará karket gorér de. Yar loti karket gorér de, ya de asé mani, ze tará kumisol inga loiyóre de asé mani, thung inga loiyóre. Ze tará yar agottú, yiántu hodinor agottú ziyán statement tuillé. Statement ziyán tuillé, yiánor mazé kula hali beggúnore hóraf manúic banai félai diyé. Hóraf manúic banai félai diyé kiyá, te óile de añára Ruáingar bútore no, Ruáingar beci no, Ruáingar beci zin asé iín, hámaka de asé decór hók olla dhaki matibó. Kiyá? Decór furani asé de tala, tará de decór furani, tará de hókor no, tará de asé kiyá? Ruáingar zonom no tará. Nagi hañçar decó no, Ruáingar zonom no tará. Kiyá hoóidde? Hítara Mogor party. Mogor party tala Mogor fuare toiya de. Zetukkún manúic maijjé, zetukkún manúic maijjé, tará bana mara faiyé de. Tará honodin statement tuillé de asé né? Bangladecót marer, Arkanot marer, Mondu hédin engur mailló de, Nurul Salim, Daktor Yunus, baade Twin India, ite de Mariyar party, itará Ayub Kale ore de, Kukulingali, itará de Mariyar party. Itará de leader, bodda leader ókkol, itará beci furan leader ókkol. Decór alfa tanar ek hoór manúic dola gorí, iya kutu manúic furai félaiye. Te en gorí gorí ore tará aijjó foijjonto eddúr roiyé de, ARSA loi, Aligin loi, Islami Mahal loi, baade de, giya de, giya, iyar ule, beggín meyai, tiyai hodin kessú no ne. Ó baadi ókkol bái, ene ókkol zedin, Amir sábe zedin, eçé uttu itará falana tará marer. ARSA party, itará eçé uttu mare, añára eçé uttu mari de, zedin hoó, hédin añára biccác goijjum de. Nuna faní loi, motura faní loi no miya. Jun Julai mazé gudam mazé mas saite gile, Jun Julai mazé gudam mazé mas saite gile, baade tarfore tole nuna uore motura. Buijjó né? Honodin nuna faní loi motura faní loi no miya, yián kiyá raikkó? Ó bái, yián kiyá raikkó? Zedukkún social media mazé asó, beggúnore hoóidde. Toi record ekká onora kessú lamba óileyo fúniba, baiththá óileyo fúniba, onorare kessú hotá monot gorí didde. Toi yá de asé, yá hoitó saidde ki hobar no bái, yián? Zedukkún murubbi ókkol asó, zedukkún social media mazé asó báiyain, beggúnor hotá hoitó saidde ki buli hoóidde yá? Giya nizam maijjé, Abdur Rocid nizam maijjé, Abdur Rocidor bodol ekzon faraiyé wala Monduttú. Ek dofa furai félaiye, hodún furai félai, baade ar dofa furai félla. Yá Bangladecót aiccé, Dil Mahmud buli hoór. Íba ki Daktor Dil Mahmud né ki Dil Mahmud? Íba aiccé de Abdur Rocidor zagar mazé. Abdur Rocidor zagar mazé aiccé de, buijjó né? Toi hétalla hoitó saidde, beggúne Twin Inge, Twin Inge, Twin Inge añáráre kessú no goré, Twin Inge añáráre hótom goríbo de. Twin Inge óile banaiya gula, Nurul Salamor banaiya gula, Twin Inge añáráre hótom goríbo de. ICC mazé hono uiththé de nai, ICC mazé gile giyé de, ICC court or mazé gile añára dekkí, net or mazé deháiye. ICC mazé no zaite. ICC no zaiyóre añárálla buli no mate. Buijjó né? Híte zate kiyá, hítara añára lou bese hádde manúic. Zedukkún leader ókkol ar hín beggín añára Ruáingar fodaci no ítara. Ruáingar fodaci no. Ruáingar fodaci óite óile zedukkún genocide goijjé, zedukkún mari félaiye. Añctha maijjé de nizor beçare nizor bade cék kanna de mari félaiye, beçare zehón zulum goijjé. Hín tará hín sóge dekké de no né. Engori bise bise mari de hín tará sóge dekké de no né. Honodin engori manúic marer hoiyóre tará, engori Ruáinga mari félar hoiyóre tará statement honikka tuile de asé né? Aijjó foijjonto 8 bosór ban tuile de asé né? Há? 8 bosór ban ekkán statement tará tuli no fare. Kiyá? Híte ododde Tungi, Mackor Tungi, Nusalimar banaiya gula, yar Nusalimar loiyóre, ya date ya asé buli hoór, bekar zone asé buli hoór. Te tarfore date yián to hono hoi no fari, eçe meeting boicce de yián hoi fari, kintu eçe tará uggwá meeting boicce. Buijjó né? Eçe Nurusalim aiccé, baade date mani Leda aiccé hoóde fúnir. Toi tará hone añárar lá hone faida no goré, tará añárar leader no. Zibá decór bútore marer, decór bútore fight gorer, ibá añárar razaiyó, leaderó, mariyar partyó. Ei agalla, buijjó né? Hétalla hoitó saidde, añárattú zedukkún, añárattú decór hók toi asó, decór furani asé de manúic asó, zedukkún ARSA allegation support goródde asó, beggúnore hoidde, añárattú honó leader nái. Allah baade añárattú zibá fight gorer, zibá marer, eggúa asé de leader, añárattú Allah honó leader nái. Tuáñrare hoidde báiyain, yián mani loiyó. Itará yamot uggúa noiya, tará uggúa party banaibó bóle. Noiya party uggúa banaibó bóle tará, hon tará, Nur Salima tará, ar uggúa noiya party banaibó bóle. Boro Turkiyar mazé uggúa fonná goittó gele ki nam? Híte yó zade hítarar foicá di de forai de. Ar usui foicá di de forai de. Hétalla hítarar híkka hoó de. Buijjó né báiyain? Hétalla hoitó saidde, ehón eçé hásar uzu din asé. Tuáñrare age lóti hoilam yar age. Zin hásar uzu din asé. Ín Amir sábor fúañre buro giyé, buro giyé goi. Zin hásar uzu asé, ín Amir sábor fúañre. Buijjó né báiyain? Ín deháitar uzu. Ín deháitar uzu, óde añára uggúa party banim bóle, óde Mogor fúañre meri, ARSAre mari féla, tarár carpet yián. Tarár carpet óile yián ar kessú no. Buijjó né báiyain? Hétalla hoitó saidde honódin, añára zodi eçé bútore zodi añára 7 bosór, ya 7 bosór, 8 bosór ói giyé, 8 bosór farai zargói. ARSA allegation uçí óre maramari ó dekká, uggúa zodi maramari no óile, ezone ezon no maille, honó ekkán bisar no. Ibá añárattú ibá beci cúnoi za. Maramari óiye honnúa. ARSA uçér nan uçí Borma zibá maze beci cúnoi za maramari óiye. Ibá maramari óite óile no óite óile, añára Ruáingar nam ó no tákito, ar mani eçé Ruáinga hoóre uggúa añárar uggúa giya duan só duan no rakíto. Sá gori hótom gori felaito. Decór maze ya ARSA allegation asé de, tará ya musolman eçé, añára Ruáinga musolman eçé táibar zeda asé de no duan. Noóile sá gori hótom gori felaito. Tará ene añárar loi lorai gorédde, ARSA loi lorai gorédde, taráttu raite dine gúm nai. Mogottú, Mog bagittú raite dine gúm nai, kiyá? Intu ARSA aiyér bálla, intu allegation aiyér bálla, intu añárar maite aiyér bálla, taráttu dino ma gúm no de tará, raita gúm no za. Mog bagi raita gúm no za. Buijjó né báiyain? Zodi añára zodi ettefak, eçé bútore ettefak, ettehad ói faitam bóli, raita mol gala faitam, dino ma bol gala faitam, Arkanor maze. Buijjó né báiyain? Toi ya itará beci dur point guraiyóre no fari, ya añára uggúa uyum party yián hoódde kiyá? Age zedukkún party uththíl Arkanor maze, Arkanor maze zedukkún uththíl, hédukkún beggín óde komor kom hótom gori faijje. Kiyá? ARSAre komore kom hótom gori no fare. ARSA allegationore komore kom hótom gori no fare de kiyá? Allar modot asé de hétolla. Allar hókum nobi, Allar hókum nobi torikar maze asé de, Allar modot asé de, yián Allah no fare de, gile motor zalor maze bazi zagói. ARSAr saréta uttú tin motori zal asé. Gile motor, zodi ARSAr muhálef gori gile motor zalor maze bazi zagói. Allar hókume baza fele de, Allaye baza de yián. Hotá buzí faijjó né? Allattú monca óiye de ettókkal baade, incállah, ítara zeto party uçí uçók goi, incállah, añára asé asé, Allaye añárar háre hár goríbo, incállah. Allar modot loiyóre, incállah, Allaye añárare, incállah, Allaye añárare Arkan azad goráibo, dura sóore. Buijjó né? Arekkán hotá hoó zar, onora beggúnore zeddún social media mazé murubbi ókkol asó, beggúnore hotá hoó zar de ki bóle hoilé, ehón Mog bagi aró beci golat asé, 12-14 za point, 3 din 3 din dóri golat de, golar. Tará goli farer kiyá? Tarár fisali ódode Cina loi, India loi asé. Mog bagir fisali Cina loi, India loi ódode borabor asé. Buijjó né báiyain? Tará noóile añára engori lorai gorí de, eçé bútore engori mar hái de, ódode tará ódode golat ki asé. Taráttu dhoóñr fisali bái asé. Añáráttu fisali bái Allah, Allar rahmot. Añáráttu fisali Allah. Buijjó né? Toi hétolla hoitó de añára ettefak ettehad táitam óile, toi decór dhakor dec añárar óito de. Añára zodi ettefak ettehadot táitam, honó ekkán dec añárar fúañre birito, añárar bái bonito. Añárar fisali ehón Allah asé de ar kiyé nái, Allah bade ar kiyé nái, incállah. Allaye sailé añárare, incállah, añárar Arkan añára loiyum, loiyum, añára noóile hók loiyum, noóile añárar Arkan loiyum, incállah, Allah luwa baile, Allar modot loiyóre. Allah sailé fare de honikka no fare, baadi ókkol, bái ókkol, buijjó né? Allar modot loi gorí de, zeddún ARSA support gorór, ín beggúnore hotá hoitó sai de ki bóle, añárattú honó leader nái. Ar honó leader nái, añárattú leader óile íba, raza óile íba, marer party óile íba. Buijjó né? Añára decór bútore zibá asé íba. Añára théng tolor meçe zibá loi, ma boinor hók bodola loi zibá loibo, híba asé de. Raza óile íba, hók loi óile íba, añárar zate leader óile íba. Añárattú ar honó leader nái. Añárar loi leader ín zodi tákito, ín zodi añárar Ruáingar leader óito, hítara hámaká statement honó ekkán tulito. Yá Argentina kuwá mane Argentinar bisar Argentina gorí félaiye, hítarar gán hítara hoi félaiye, baade ite hoó de maikot tún no hoó de ki, tún ningai hoó de ki, hoó de ki, añár zoriya óiye de, tar zoriya ki óiye de, te hótom gorí féla añárar duñrot de, no fare de. Zeto ma no fare, hoó de añí goijjí de. Buijjó né? Hétolla hoitó saidde, Allah razi aile kessú gorí no faribá, incállah. Beggín mani Allar uore ekin rakíba. Hétolla hoitó saidde bái, añí hotá beci lamba ói zargói. Onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí, zedukkún social media t añár hotágun zedukkún maincé fúniba, hédun beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí hoiyé de golot óile tóile maf gorí diyo. Hotá aró beci asé báiyain. Toi e hotá ehón record lamba óile maincé fúnto no za, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.